Mob Junta, building better Africa. Tathokoza kwambiri ampingo wa CCAP amene mwatitsogolera ndi mwambo wa chisoni makamaka kumbali ya chilimbikitso cha moyo wa uzimu komanso kudzipereka kumene kwachitika kumapeto kwa zonsezo. Nthawi ino ndisadalengeze mmene titayendere kupita ku nyumba yomaliza ya malemu Bambo Alex Joseph Muli, mundilole amaindi a bambo ndidzutse achiwiri kwa mtsogoleri a dziko lino Dr. Michael Usi amenenso ndi a president odya zake alibe mulandu kuti atilankhule. Akamaliza ndi pamene nditalengeze ndandanda wa mayendedwe athu ndipiti kupita ku nyumba yomaliza, ndipo kumapeto kwa zonse tidzalandira mdalitso komanso nyimbo yomaliza kuchokera ku mpingo. Nthawi ino olemekezeka a vice president. Maulemu akhale m'malo mwake. Ndisanayambe kulankhula zokhuzana ndi mwambo wa pamaliro, mundilole kuti abusa agama ndikonze malo amodzi. Ku UTM sinachokeko anadethamangisako. Ndipo anandithamangisa anthu aja alipo mpano. Sikuti ndikudana nawo iya ikoma chilungamo chiliziwika. Sinachokeko nakuthamangisidwa. Ndimati ndikonze ifwa anthu amalemba mabuku kuti atachokako iya atathamangisidwako. Ndinene mawawa ziko mwabusa chifukwa cha uthenga wabwino. Ndikunena kuti mwachisanzo ngati ineyo sindingapite kuli a DPP kuja ukacheza nawo choncho ndikudana nawo ndiyiwale kumwamba sindikalowa. Ngati sindingacheze ndi abale anga a UTM awawa ndiyiwale kumwamba sindikalowa. Ndikunena izi ife chonena kuti andalefe kukondana kwathu pagulu kumakhala kunama. Mmanena kuti unity ya kutikoso. Unity izikhala yeniyeni yoti mukakumana kumbali zomwezo pagulu zomwezo kufunirana wina ndi zake. Zachitika lero pano pamaliro zizachitika siku lomaliza. Kayendu wa DPP, MCP, UTM odya zake alibe mulandu etwe kandani tonse tizalangidwa aliyense zimene amalankhula. Simuzamuza mulungu kuti pepani tu inali pa platform ya ndale inali ndale ku Malawi mulungu alipeza ntchito. Ngati ukulankhula chinthu chowawa chanzako choyipa uzalangidwa ndithu. Ngona ine ndikakuze ndikati chisanzo olo nenendo ndimangoyenda ngati wamisaka ndilibe nazo. Palibe munthu wina aliyense tikale ku UTM ndikuchula kawiri amene ndimandikagona ndimafunya zoyipa. Mulungu aziwadalisa. Chimene chili chawo ndi chawo, chimene chisali chawo si chawo. Ndimanena kuti chinthu kakhala nacho chisali chako si chako. Chinthu ngati ulibe sichili ndiwe chili chako ndi chako. Wakumva amva. Chimene ndikulankhula pano maliro mayi amene mwasiyidwa ndifuna mumve izi. Lazaro pamene amazusidwa ndi Yesu alongo ake anadandaula mukanakhalapo Ambuye mulongo wathu sakanani kodi sakana mwali ndiye anazusira mulungu wawo uja. Ndiye inu mayi ndikuziwa kuti Yesu akanakhalapo mukananena kuti Yesu mukanakhalapo mamuna anga Alex Joseph Muli sakana mwali. Munenebe mumulilebe Yesu yemweyo akuzusira ndi mzimu umene utakuphunzitseni kukhala mkazi wa malemu opa Mulungu. Inu mupemphere mukhale daliso kwa onse amene akukuzungulirani. Pali a Clifford Kawinga apa mmodzi wa anthu abwino si wandale amapereka zithandizo osajambulidwa osaonedwa.
Amalawi tikondane wina ndi nzache. That's the bottom line. Ndiye abusa zimene mwalankhula ino apazi. Ayi mwalankhula zabwino. Zoti ineyo ndimaoneka chonchi ndakumva inu simbaziwa iyani. Kodi mwalankhula zanu kuti ayi usiku alibe biyayicha. Komanso pomwepo mukamampangira jealous munthu mungolakwa. Ine mene ndakhala vice president ataliwo ndaposa. Ndatalika? Iyo musiyeni Mulungu akhale Mulungu. Koma chachikulu zipani zonse ndife ana a Mulungu. Tikondane wina ndi nzache. Wina zikamuyendera Ambuye Mulungu ziko mubili chifukwa. Amusowawo a DPP. Timati tikakumana amathokoza kusangalala. Mbale wanga tonse ndife abale ana Mulungu mmodzi. Tiyeni Mulungu atidalitse kuti zonse zikatha. Zambiri zikatiponya koma kumwamba tikalowe. Ambuye akudalitseni. Musanakhale pansi uthenga opepesa ndimene mwalankhula umene a president adziko lino apepesa akuti pepani pepani pepani. Ambuye akhale nanu. Pepani. Tathokoza zikomo kwambiri kumene kunali kulankhula kwa achiwiri kwa Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.